Hey, hayi ndiske ndaminxwa nguwaxa bethunani. So bendifake le video ke kaVicky, uVicky enikezela i-update, well ebe live and then ke obviously kwaphele kubuzwa ke ngoVuyo kuba simaze as ichomi kaVuyo, kubuzwa nangabantwana. So ke majority of the live was about uVuyo nabantwana bakhe, nangona ke naye uVicky eyewathetha ngesiqu sakhe. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ndayenza ke video bethunane ndayifaka apha. Hayi ndichaza ke ba uVicky bethunane uyasixela ba uVuyokazi uzabe ese-Joburg at the end of the month like I told you guys. So uthi naye ke ngoku uzabe khona kunye noVuyokazi. Niyazi ke phofu ba noXolani uzabe pha kula event. So uzabe pha uXolani, uzabe pha uVuyokazi noVicky uzabe ekhona. So uthi ke ba plan ukwenza nezinye events sort of like meetups nase Cape Town. But then ke ngoku ku comment section niye nathi gqike ngoku apho beningakhange ndicinge. Mna ke njengoMamgobhozi bendevuya nje uva indaba ezi ndeqomba ke mandizonirepotela babethinani uVuyo kuthiwa singabone ethecwaka iwes kaloku emveni kweza zinto beziphumile zomyeni wakhe eredwa amatyala. uVuyo kuthiwa uright uyaglowa wonwabile njengomntu osandotshata nabantwana bakhe ba-right nomhlophekazi lowo uthathiweyo eMzumbe usesikolweni. Qomba hayi andisevuya ndabaleka ndazorepota. Hey nithe gqi kwenye ikona ke sana abantu bathi he uVicky sekutheni ngoku esi-spokesperson sikaVuyokazi. He uVicky uVuyokazi athi Basop because kokuqala umpumelelo or even uVuyokazi phofu ngewayichazayo uba uVicky wayenokonto kwenza nompumelelo izaba sisithembu ezaba pha kwesithembu sabo. So badibana bevana but then zaphela izinto ke ukuzipotyalaka ngoba kwacaca uba uVicky lo une bad influence kuVuyokazi. So bathetha abazali ke bamakuzanywe ususa uVuyokazi kuVicky but initially umpumelelo waye interested kuVicky bebenento yabo benayo. So kuthiwa ke ngoku hey uVuyokazi abe careful ngoVicky lo angangeni apha kuXolani lo wakhe. And mind you guys uXolani kaloku naye ngulo kuthiwa ufuna isithembu. Then wamxela ke kodwa uVuyokazi ba kwesi sithembu uzawumenza unkosikazi wokuqala. I-girlfriend yakhe yayichaza loo nto leyo kwa before sive kwaba bayadata yayi-girlfriend not no baby mama owaza lento yoba uVuyokazi Nceweni is dating i-boyfriend yakhe and ufuna ukwenziwa umamkhulu ngoku efika emva. Ubaby mama ufike emva yena nesakhe istory. So ulantuka uXolani ke ungumntu naye ufuna isithembu kuthiwa hey uVicky angangeni kuXolani naye sana uVuyokazi athi Basop otherwise mhlambi ke xa engamind yena ngohloba wayengamind noma bezawushare umpumelelo. uVicky ke uchazile ba ungumama naye unabantwana ababini abangamantombazana una 30 years turning 31 in December. Nanso ke into ayincokola ngayo kula live but majority of the live bethetha ngoVuyokazi ke echaza uba ayingomntu othanda uposta ku social media, uyi-introvert. So that's why ke enqabile kodwa wathembisa uba uzawuthi go live over the weekend kunye noVuyokazi. Sizobe sigaqalekelo live bethunani sifuna ubona uVuyokazi ezithethela ngokwakhe live in action. Nangona ke mna ke bengakhange ndiminde into ba uVicky ke ebenikezelelo update ebenikezele khandibone into wrong until ndavuswa nini apha ku comment section kuthiwa ke uVuyokazi makabe careful uVicky angangena emyenini wakhe. Kanti ke nitsho ke nina ke nicinga ntoni ngale video? uMamgobhozi uyanibona ku video elandelayo. Bye.